Karbi Prime Time abirta along pen kadokave aphan tame kardom nangpajir-iklo. Tangte pini Karbi Prime Time abirta arju-ik tha. Aron re pen tangka ensi voreng kachojor kipi pu alamthe son thakthaksi Arkoi niphai nerkep 2026 arni Karbi Lo Charli Asong pen Treasury asai hem along aron re pen tangka ke-endun aphuthak District Commissioner asai hem along Karbi Lo Charli Asong tiripi amei rapchunbang Ajoy Rongchehon lapen ari sangho atum pen pinpur alopi pajirdamlo. Charli Asong ahin pen dak isi District Commissioner aphan isi alo pilo, labangke itum complain alo si kipi, bribery aputhak mate tangka ke-en lahai aputhak si nelitum corruption lo, tangka ke-en aputhak abangsi bribery acceptance laso aputhak si nelitum dak DC mate District Commissioner aphan isi a-complaint letter abang pilo. Lasi laso complaint along abangke nelitum dak pilo itum Diphu along dak Treasury Office along aphansi nelitum jasemet pet abangke panonglo. Laso a-Treasury Office along itum theklonglo je dak ko-an ma akam kedo-an ta a-table pen table along tin a-table alongsi dak tangka abangke kipinang lason theklong. Lasi itum kaike arjulongbomlo, itum non het pen le lam kimi kali, dak Treasury Office along abangke tangka ke-en puke non het along pen le lam kimi kali. Laso ajoksi itum pini KSA pen pusitame isi a-videos abangke theklonglo, itum evidence abangke dolo. Laso ajok do pensi nelitum DC aphan abangke pilo, evidence pen chenglo isi complaint alo abangke nelitum KSA asong pen abangke pitekangdetlo. Athema pi apot ma pulo tangte Treasury Office along puchot kali, itum dak Karbi Anglong along ko-an itum department do-an tame dolap labangke dei. Itum tangka ke-en lapuson theklong, contract atum aphan cheklo. Kaprek kaprek pine bill kepass tangte itum tangka kipinangsi dopik ti. Lasi dak Treasury Office along pusitame non abangke pilo, table pen table along tangka kipi abangke theklonglo. Laso ateng pensi nelitum abang dak pilo KSA pen abangke lake chokche, corruption abangke lake pavir nangji pu ajoinesi, tangka ke-en abang pavir nangji pu ajoinesi nelitum pini abangke KSA asong pen abangke ladak isi complaint alo abangke nangpilo. Laso along nelitum dak evidence tame nelitum pilo, video footage do, laso video footage nelitum pen drive pen pisi dak DC office along abangke nelitum abangke pidetlo. Lasi nelitum abangke choningri jok de ladak DC pen tame non chingkilong pamelo, alang tame nangchechakdun pamelo, nelitum laso ateng pen inquiry po, inquiry si kopima lo ateng do pen abangke latum abangke ingsaipo pusi nelitum aphan abang lamchak nangpidun pamelo. Lapen nelitum ta ningthe do pamelo, non chingki chethandet pen ke pilo alangtum abangke arpu cheklem pamepo pusi nelitum abang ningthe ponlo. Athema pi apot ma alangtum aphan jongsi non ta itum full evidence pen do pen ta iri thubup lang pulo tangte lake kevangji lang apor te la-an sose si latum aphan ke klem moi, corruption klem moi ba pilo ghus chonoi, bribery accept moi pu ansi latum aphan toirong pu labangke. Nangtum choklem ta thang akesiksak avelo, non ke aron pen ta thangta avelo pu alongsi, laso alongsi nanglerokpo. Athema itum video footage pi pame ta, ta video footage pi pame pen ta jongsi klemkle pulo tangte lasonsi alangtum aphan abangke atovar thorong asonpo. Lasi nelitum tame KSA pen ta pulo je lapen pini laso jongsi la nelitum ke ketok ateng, nelitum complaint ateng jongsi action enponpe pulo tangte kevangji lang apor sitame nelitum abangke laso against corruption against abangke nelitum KSA sala jong asong pen sitame nelitum abangke pilo armu chejeng pusitame pado nangkokpo lake kevangji lang apor abangke. Rongchehon asangho pen kaningje pon ateng ke non amat Treasury Office along tangka ke-en pu chinisi lapen laphan panonglor pen District Commissioner arideng pinpur alo pidam nangkoklo pu. Lapente aron re pen tangka ke-en alam arjan sota do puta ningje. Sonsi KAAC keparlo asai hemtin along ta lapuson aron re pen tangka kehang ke-en pon asonsi chinidam. Anparta nelitum bangso complaint pinpur alo kipi ateng pen ingsai sedet pulote kevangji arni Karbi Lo Charli Asong KSA nelitum Solajong asong pen ingtangkring kachesong pedo ponji puta KSA tiripi rapchunbang Ajoy Rongchehon ahin pen pherangke athengno nangpachinidun. Arkoi niphai sirkep 2026 arni Karbi Jutang Asong Taralangso tiripi asai hem along Karbi Jutang Asong, Karbi Rong Asar Amei, Karbi Anglong Rong Asar Amei, Karbi Anglong Sarkari Gaonbura Association lapen Karbi Film Society song pho asong chingrumsi kenangsot alamthe chingki chingvai patep ponsi kevangji Arkoi niphai 14 2026 arni pen Hacha kekan 2026 aningkan apharman pedo ponpo. Sonsi labangso hacha kekan arui esek ke solangdo Karbi arat do-an ta alir alon kipidun pen hacha kekan ketalondun petji aphan kachiningri pedopon. Anparta hacha kekan aman pen adontin ahemtuntin ta Arkoi niphai 14, 2026 aningve ke Melur ahem anghap along lapen Sokpuru along kekairepji aphansi Songpho Hamphang Asong pen kepachinipon. Arkoi achiklo niphai 14 pen itum kadokave chinilo, Arkoi achiklo putangte itum hacha kekan arui. Lasi itum Karbi Anglong Autonomous Council sitame hacha kekan arui apharman nini an itum aphan holiday nangpilo. Lasi pini itum dove chingvailo, labangso holiday ta nangpilo lapen itum akhei adutang Karbi hacha kekan labangso kekan adang solangdo arat sitame itum emethang adutang labangso hacha kekan kekanji aphan lapen hacha kekan arui itum keklem kedam emethang don rat kachehumri pen chenglok itum soksang aminu thak ba soksang kachirim lim alamthepi itum hacha kekan ke lalo, lasi lasi thak rat aphan itum kuning itum hacha kekan ke adontin lapen adontin sitame hacha kekan arui itum adontin along sitame isi Melur isi kachekai ponji aphan. Pini Arkoi niphai 30, 2026 arni Karbi Jutang Asong asai hem along Karbi Jutang Asong, Karbi Rong Asar Amei, KRA, Karbi Anglong Rong Asar Amei, KARA, Sorkari Gaonbura, SGB, lapen Karbi Film Society, KFS, chingrumsi Songpho Asong ahin pen chingvai patep ponsi kevangji Arkoi niphai 14, 2026 arni pen pangcheng ponsi hacha kekan Karbi National Festival 2026 aningkan apharman peman ponsi labangso hacha kekan arui ahut Karbi arat do-an ta alir alon pen hacha kekan ketalondun petji aphan Songpho Asong atum ahin pen chiningri ponlo. Lapen laso hacha kekan arui arnisi apharman Melur adontin ta kachekai dunrepji aphansi solangdo Karbi arat aphan ilitum Songpho ahin pen chiningri pon iklo. So along KCS maiphu Humsing Bey, KCS kongchunbang Sunil Tokbi, KRAA kongchunbang Rupen Hanse, KARAA dunmaiphu Ram Teron lapen Karbi Anglong SGB asong maiphu Dorsing Terang, KFS kongchunbang Mongol Sing Rongpi atum pen chetongdunsi pherangke amei along pachinipon. Tangte pini Karbi Prime Time abirta abangke kangton-iklo, kadokave tame dome thakme, kurvangthu.